खुलुमबाय लोगोफोर आंनि YouTube चेनेलाव नोंथांमोन बयखौबो बरायग्रोना लानाय जाबाय। दायो फैलायबाय नै सुंद' भिडिअ लानानै 75 इयार्स गल्डेन जुबली इउथ डिपार्टमेन्ट जोंनि BBC नि नोंथांमोननो शेयार खालामनो नागिरदों। बर्नगं बाप्टिस्ट गिर्जानि जि फेल बे फेलावहा 75 इयार्स BBC नि इउथ डिपार्टमेन्टनि जुबली जागासिनो दङ। बेखौनो सुंद'यै नोंथांमोननो शेयार खालामनो नागिरदों। नोंथांमोना नायलांबाय थादो। गिबियावनो इसोरखौ हामबाय होयो आंनो बेबायदि ग्रेट अपरचुनिटिनि थाखाय। आं जुबलीनिनो दोंसे गोदान लिरिक्स खालामना लाबोदों। मेथाइनि ओंथिया बिदि जे हिराथि जुबली BBC लाइमोन बिफाननि नै सफैमारबाय 75 बोसोरारि हिराथि जुबलीया। Anniversary. BBC Hirati
Sulaiman Bifani Sohai Marga Sniti Baba Serai Irati Zuriya Sniti Baba Serai Irati Zuriya Irati Zuriya Haimut sekasi bakar Bibi silai bersifani Sohai marga Sniti baba serari Hirati zuriya Sniti baba serari Hirati zuriya Irati Zubiri Bibi Silai Sifani Sohai Marga Sniti Baba Serari Irati Zubiri Sniti Baba Serari Irati Zubiri Sniti Baba Serari Irati Zuriya Sniti Baba Serari Irati Zuriya Sniti Baba Serari Irati Zuriya Hamba je kemana lablah Hang masunanggen jiwni beimu gaya Buhumni gasai kauna menjebnana Surga kauna kemana lablah Hang masunanggen jiwni bai